Bokajan pen Borjan constituency along BJP atum vote kerek amei kangni. Torch alar napit arjan pensi All Party Hills Leaders Conference atum MP election along chedandunpo pusi J I Kathar kapangdak. Jangmi pon niphai krephli arni Duar Amla MAC constituency along All Party Hills Leaders Conference MP a candidate J I Kathar aphan kangthum karni kepadoponji aputhak pherangke amei kangni. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Time abirta angton pen arjupon-ik tha. Kedamtang Jangmi pon niphai nerkep arni lakha ingkoi ra kethom Bokajan MAC constituency angkang apharman BJP asong atum pen tame kilik kapachethang rat ameipi mate election rally kapamanpon. BJP Bokajan Mondol Committee atum chepathirpiponsi Bokajan Sports Association pathu aklam along anerlo porphai hini apor Bokajan MAC Madhurya Dhekial Phukon pen kachepahemphupon amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Mei along BJP MP a candidate Amarsing Tisso, MLA, Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MP Horen Sing Bey, EM Surjya Rongphar, MAC Kadom Terangpi atum chetongdun. Lason thakthaksi arni kangsam porphai kethom ra minit thomkep apor lakha ingkoi ra isi Borjan MAC constituency angkang apharman Hidipi Mirjeng ME School pathu aklam along kilik kepachethang mate vote kerek arat ameipi pamanponlo. Kachetongdun aluhi atum pen rat athengno BJP pen kachetoidun abangphu Amarsing Tisso aphan MP anghoi pahaisi Parliament along chetoidun nangpo. Alanglisi Parliament along ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongri hini apharman kenangji anta nangvanpipo pusi ningje. Lapen anparta arji kedingklui pen Karbi arat akemang ason hemprek sitame chingvai chingsaidunpo. Alangli ahin pensi un an pen rat avarsai kelong nangji ason kedo-an ison pen ison papleng unpo pusi ningjepon. Nangta chini bang suri throk throksi armung ko, dak ke voter aphai dak kompik. Lapen dak Bokajan ke nangtum chinilo pini ke, ilitum ke gari ghora ta gitu. Bonsita pini dak nangtum theklonglo. Bang suri kep sose armung dak ta pini dak bang. Lasi kedamtang a candidate kedo-an. Kedo-an a candidate dak pini nang join lo. Kedamtang ke Madhurjya dak 13,000 pen suri kethom ke haipo. Lapen Aam Aadmi Party abang ke suri throksi pen apatsi ke haipo. Lapen abang atum suri hini suri isi lason ke haipo. Lake do-an a candidate tame pini BJP alongsi nangchok. Lapen Assam sorkar pen ke-ongdung ason ason avarsai sitame non rat atum longponbomlo lapen longbomjilang. Kadokave kachingthur ason amung anke Karbi Anglong Autonomous Council pensi klemdamponbomlo. Lasi BJP aphan ke-ongdung avote pen jok pen pahai pameji aphan choningri padopon. Lapen ke Assam along chot ta kali, North East along chot ta kali, India angbong number one a percentage ilitum chepaduk nangji alam abang ke. Ilitum non abang ke, kehai abang ke, ilitum BJP si ilitum haiponvekpo. Bangso amei along Bokajan along bang suri hini sose lapen Borjan along bang suri hini ra bang pharo pho sose armu chetongdun amei ardi pidunsi mesen pen mei pechunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini Jangmi pon niphai sirkep arni All Party Hills Leaders Conference asong ameiphu J I Kathar methang aboha along pherangke amei kangni ahut kepangdakpon ke kedamtang ningkan pho throk angbong All Party Hills Leaders Conference mate APHLC atum torchlight arjan pensi election chedandun-ibomlo. Bonta APHLC atum kangtang kring theklongsi inglong aso arat aphan kepahai longledetji aphan BJP, RSS lapen kaprek keche aso atum bidi kanglim pen klemtap klemprusi torchlight arjan abang APHLC aphan pipedetsi independent pen kethurdun Karbi Anglong along kedo depin amonit John Bernard Sangma aphan hodai ronglo. Bangso alar APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong aphan ke napit arjansi pithuronglo pusi J I Kathar ningjepon. kangting pen kathe-ang kelongji aphansi monit atum torch light ke kirim. APHLC atum rat aphan Sixth Schedule alam pen kechenglok kachini henlo jakong pu athepi pen kaprek kaprek kethan kepare ver ajok nonke rat atum ta reset tanglo. Rat atum kachinine alam nonke chini tanglo. Inglong arat amek prangrintilo. Lasi kangting pen kathe-ang kachelar theklonglo, lasi abong kejoi a torch light ke puthot BJP atum pachepon thudetlonang puta ningjepon. Athe torch light pen ke kebe keche aso mate illegal immigrants amen ingthan-etnon. Bonta Election Commission of India pen All Party Hills Leaders Conference aphan napit arjan kipitang ke mepik alamlo. Atheke All Party Hills Leaders Conference atum MP election kehailo pulote bangso napit pensi aron re pen Karbi Anglong arlo kedo akeche kebe aso aphan voter list pen amen ingtip ilongpo, lasi inglong arat kachepahai longji aphan torch light alar ke napit arjan along vote kipiji aphan ta J I Kathar Karbi Anglong Dima Hasao arat aphan choningri padopon. Torch ke nelitum ke-en ke akangting ajo keklan ra pathe-angji aphan. Alamthe abangke Karbi atum inglong arat atum kachinine alam kapachini-etji aphan pusi torch nelitum enbom titi. Nelitum ningkan throksi baso selo nelitum kapachini akam klem lapen inglong arat atum Karbi atum ta nonke chinipik hangjanglo. Kalima kalang di chinipiklo nonke. La apotsi Election Commission atum nelitum aphan KC si nangpi thuronglo, la KC. Scissor pu KC kangtip aphan. Lasi Election Commission a-order ateng pen nelitum la torch abang ke klanpiklo, a-battery ta nonke ikdetlo. Lapen mamor chotanglo, ningkan throksi lo mati. Lasi labang ke BJP atum aphan pithudetlo. La mamor kecho a-torch abang ke. A-battery ta ave angse. Nelitum en-etlo ke lake. Mamor cho. Oh, alanglitum kapachini akam ta klem un-elo. Klem un-elo. Lasi nonke Election Commission pen amatsi nangpulo. Ilitum keche atum amen ingthanji pu kadi. Kaita kepu. Voter list along pen, kam pen, lapen patta ingthanji pu ke. Lasi nelitum aphan la KC si nangpilo. La amen kangtip-etji aphan. Keche atum amen kangtip-etji aphan. High Court order. High Court order ateng pen, lapen Constitution Sixth Schedule ateng pen. News report, Karbi Anglong Live. MP kilik nangkatebokbom ajok asongtin atum sitame methang asong kachepahaiji aphan sai keklempon dode sangse pin asonsi non malom thekpon longlo. Halapu APHLC asong atum sitame inglong akhei jok nangji pu akemang alam pen non malom sai keklempon dode sangse asonsi thekpon long. Lasonsi Duar Amla constituency arlo jasemet All Party Hills Leaders Conference asong klembang atum pen chepatir piponsi non nangkeleji Jangmi poni phai krephli arni All Party Hills Leaders Conference asong pen MP kachetoidun J I Kathar aphan kangthum karne asai kedengponji aphan chesik chedangponlo pusi pherangke amei kangnipon along lamthe chepaklangponlo. Ongdung armung kachetongji pu alamthe abangke non Karbi Anglong arat atok ano atum sitame kachinisi ke-onglo. Athema non khei kesung apor jongsi ilitum khei aphan chinghonhe, longri aphan chinghonhe pulotangte ilitum komantusi kachinghon. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong klembang atum pen pherangke athengno nangkethanpon atengke nelitum Duar Amla constituency arlo sitame All Party Hills Leaders Conference asong aphan nangkachinghon arat atum an pen Jangmi poni phai krephli arni ke J I Kathar aphan kangthum karne asai dengpo. Lapen labangso arni All Party Hills Leaders Conference asong aphan kachinghon arat atum an sitame nangkachetongdun-etji aphan kachiningri alamthe paklangponlo. Duar Amla angkangpi a PS tin pen tame bang pharo isi amoluk abangke nangchetongdun nangji pusi chuphaponlo. Jasemet pet ke inglong akhei jok nangji pulote All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong chot kalilo. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum sitame All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asongsi ilitum pahaivek nangpo puta ningjeponthu. laso aklam labangso field alongsi laso amei abang biponpo pusi chepathikponlo. Lasi nelitum sitame ladak Belonia PS along sitame haladak ke-ongdung pen muluk kachetongdun, kosonsi kachetongdun thekji ma pusi pini nelitum dak chingvai. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Lok Sabha election 2024 aphan 108 Bokajan LAC segment angkang apharman District Election Officer Bokajan aro atum kapinkhat ateng pen pini adap porphai 10 apor malom pen Lok Sabha kilik aputhak kachiroktok asai kedengpon. Bangso Lok Sabha kilik aputhak chiroktok asai kedeng ahut Bokajan angkang Self Help Group atum do-an chingrumsi Bokajan Municipal Board asai hem pen armu kachejeng pangchengsi Bokajan arongsopi ward 1 pen ward 7 an armu chejengponlo. Vote ke anam sopik apotsi anuttin abangphutin ta labangso along vote kejokdun-etji aphansi isi rat aphan kachiroktok asai kedeng padoponlo. Lapen anparta Bokajan LAC angkang along non adihu MP kilik ahut monsam lapen mesen me-et pen kilik kepadopon long pameji aphan pachinipon. Labangso kachiroktok kilik armu kachejeng asai along Self Help Group 40 sose animarli atum chetongdunsi ardi pidunsi Surjo Saikia, Khimi Beypi atum pen pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Nilip constituency keparlo Langsomepi Sarkari Gaonbura mate SGB Bapu Teron ahavar along Langsomepi Bapu Teron arong arat aphan kechari kechalonponji aphan pini rong asar kebat amei kepamanpon. Bangso rong asar kebat lake Mojari Teron aphansi Lokhimon adhorom aron ateng pen arnam arni ahirjume Lokhimon Sangkha Central amaiphu Gandhiram Timung lapen Babu Terang, Malasi Deikrum Terang arong asar pensi Karbi alun tomo pen rong asar batponlo. Bangso rong asar kebat amei along Mojari Pinpo Ronghang, rong asar Jeksin Ingti, Sardoka Ingti arong, Rajen Ingti, Kania Ingti arong atum sitame chetongdun. Pini arni bangso rong asar kebatpon abangke mesen asailo apotsi alangli sitame alangli methang rat aphan plakvi plakvong avedet keduk keplang lang pensi methang arat aphan chelangpon theji aphansi arnam arni aphan hirjume hangpiponlo. Alangliphan ningthe, alangli pini pen aparak ke alangli rong rup charipon thekpo, mekar atum aphan chelangpon thekpo, rong paklarpon thekpo, heme jangre langlipin pen cherap chetodunpo. Ansose laso rong pachingthurji thekji aphan alangli along sitame arnam ahirjume, Lokhimon ahirjume sitame padonang. Ni angbong rat angno alangphan poho phunglo, lasi pini pen ke nelihin pen alangphansi lumplak lumbong thaklo, ladak Langsomepi arong angbong keduk kelak heme jangre kelangponji aphansi nelihin pen alangliphan arpu pi tekang tang. Neli abangke non pensi rong asar pu nangkebatpon lang apotsi adung arai kedo arong asar atum ahin pen neli kethekthe kelele do-an ta nangjapon bompo lapen nangthandun bompo lapen anparta nangthan nangperedun bompo pusi ningtheponlo pusi ningjepon. Ke bang 20 abak an arong asar nangchetongdunlo. Lapen labangso angbong ardi doklong pen manpeng alohi lapen neli ning nangpathedun klong lake nelitum Purbo Mojadar akehai alangli sitame pini ni labangso amei along nangchetongdun. Lasi la alangliphan ta akero pilo lapen rong asar sitame ning theklong pen neliphan lahai alam alun ning nangpabibe pin pen pini keklem kedam amo ton an sitame neliphan nangjapon linsi labangso aron atang pachunpon long apotsi ning arongpiklo lapen ning chethepiklo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, ajo keme.